Dyma ni felly yr ail rownd yn y gystadleuaeth I veteraniaid dros 61 oed. A Barry Kent yn ei ôl unwaith eto ar 1, ar 2 mae Jeff Evans, ar 3 Graham Lawrence, ar 4 Eifion Morgan, ar 5 D. Ken Jones ac ar 6 Hedd Evans. Dyna'r rhestr I chi. Da ni'n cael golwg o fan hyn ar Ken Jones ar 5, ond yr arwr y dydd yn sicr yn 91 oed ydy Barry Kent, ac o'n i'n gofyn iddo fo. Oedd gen o fo'i gymalau gwreiddiol I gyd, ac oedd o'n dweud, oedd, bob un I chi. Ac oedd o'n ymyfyrydu yn hynny. Chydig bach nes draw fodd bynnag ar hyn o bryd, ar stondin 4 mae Eifion Morgan. Ond Barry Kent sy'n cael sylw'r camera, a mae o yn gyflym iawn yn mynd lawr hwn yr oen yma ar stodiau hirion yna. Sut digwyddodd hynna, ty ben? Ydy o beidio bod yn cael cymorth yn rwle. Mewn a Ken Jones ydy hwn am I ail oen. 2 o wyn sydd yna, a mae Ken Jones yn cael hwyl dda iawn â ni. Ynta hefyd Eifion Morgan I mewn, ond ar 2 ar hyn o bryd mae Jeff Evans. Jeff Evans y wahanol I Barry Kent wedi cael pen glin newydd ac yn dweud bod yn gweithio'n dda iawn. 6 wedyn Hedd Evans. Mae darnau gwreiddiol Hedd I gyd yn gyfa. Ac yn dal ati fel sa fo'n hogyn ifanc chwarae teg iddo fo. Ac ar 3 wedyn Graham Lawrence, y cenedlaetholwr, yn gwisgo brasys Cymru. Ac yn ymybrydu yn ei gymreicdod felly yma yn y sioe fawr. Ar 2 wedyn Jeff Evans ydy hwn yn Cneifio'n daclus dros ben. Bydd o'n mynd rownd yr goes ôl gyntaf na rwan, a 1-2 rownd y cefn, ond Hedd Evans yn y pen draw mewn. Barry Kent I lawr efo'r un gyntaf na, a mae o'n cael hwyl dda iawn arni. I broblem fwyaf o rwan fydd pigo fyny'r oen na. Dyna fo, mae wedi cael ei. Bo peth yn iawn. A Susie Parish yn ei gynorthwyo fo yn y gorlan chwarae teg ar 4 bod bynnag. Sbiwch pa mor gyflym mae Eifion Morgan. Mae'r rhwng Eifion Morgan a Ken Jones yn fan hyn. Maen nhw'n mynd trawiad am drawiad. Os na geis neb gec rwan, mae'n mynd I fod yn anodd iawn penderfynu pwy sy'n mynd I ennill rhwng y ddau o'n nhw. Graham Lawrence ydi ochr nhw. Efo'r o brasys Cymru sydd wedi curo'r ddau o'n nhw. Da iawn Graham Lawrence yn fanna. Wedi gweithio ddiwyd iawn yn y cefn am paratoi wyn ar gyfer y sioe yma. So'n gorchedau mawr iddo fo. Gawn ni weld ar ôl beirniadu yn y corlanau cefn yna, pwy sydd wedi dod i'r brig. Dipyn o edrych ymlaen am hynny, ac wrth gwrs, mae'n dipyn o dynnu coes y byd ymysg y criw'r hadlon yma.